Oke, jadi kali ini kita bakalan buat squishy. Nah, ini dia seperti waktu tadi aku bikin squishy-nya. Nah, sekarang aku mau bikin squishy-nya lagi. Bahan-bahannya adalah kertas, selotip, gunting, penggaris, dan dakron. Nah, ini aku tadi matiin flashnya ya. Langsung aja kita bikin. Nah, tapi aku bingung mau gambar apa. Jadi kayak aku nanti bakalan cari dulu ya mau gambar apa. Nah, ini kita tekuk dulu kayak kesiniin. Jadi 2 gitu ya. Nah, aku mau buatnya itu squishy-nya itu kotak ya guys, sama kayak yang tadi aku buat. Ukurannya itu 6x6 ya. Ini maaf gak rapi ya guys. Aku nggak tahu mau gambar apa, jadi aku mau bikin love aja. Langsung aja aku mau warnain. Aku mau pakai warna pink sama oranye. Di situ ini aku timba pakai oranye. Oke guys. Bis itu tinggal diselotipin aja. Jangan lupa di belakangnya juga. Itu kita gunting deh. Nah, ini jadi ada 2 bagian ya. Kita selotipin semuanya. Tapi jangan semua ya, kita sisain 1 bolongan yang jangan diselotipin. Nah, di bagian bolongan ini tinggal dikasih dakron aja. Ini tinggal diselotipin aja. Dan ini udah diselotipin semua. Kalau misalnya ada yang masih ada angin itu tinggal dianuin selotipin lagi aja ya. Tapi jangan ketutup semua, harus ada anginnya sedikit aja. Ini udah jadi guys.